Hello. Cihte dam kim ta kiam? I omna ciat panin Topa Pasian hong cing kem ngiat ta hen. I ngaklah mahmah hi. Tung ding December kha ni 8 ni ZF UPDF Lungdam Cup a ni veina tangkona hong nei nuam ung. Honpuai ciangin ah lamna, lasakna, short skit cihte om ding in ah, nasia mahmah ding hi. Singapore panin zong team nih numei pasal hong kihel thei ding a men lungdam mahmah hang. Tua bek tham lo in ah CB lam panin zong kihel thei in ciangin ah lungdam mahmah hang. Pasal team pen ciangtan zah cih hi in ah, hong pia nuam laite zong kisang nuam mah taleh i zawh loh ding kida ahih manin ah kisang nawn lo hi. Hong telsiam un ci gen nuam sa ing. Team pia khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ci hong ko nuam ung. Tham ni ciangin ah nek le dawn zong a lim theithei bawl ding ahih manin ah, a sui loh dingte zong mimal kim kawm peuh nong paina un ah lai mun pan hong zawn ung. Tua hun sungin ah a nuam thei penpen ding i om theih nangin ah security le lehlate zong sam khin hi. Fund zonna tuamtuam zong om ding in ah, tua lai mun ah sammet, samphek hong hihsak ding in ah, Peter Lawm le Muan Piang in ta hong laksak ding a, hih ciang a sum ngah khempeuh pen fund ah Zoland ah lu ding ahih manin samsausa le sammet nai lo in hong pai un ci zasak nuam ung. A mun ding ahih leh Republic of Futsal Subang Jaya hi ding hi. Caption ah zong na koih nung. Hih cup a nong pai a, an nong nekna, nong kihelna in ah gam le nam a dingin nasem khat hi pah na hih ciangin ah i sik lo ding hi teh. Tua ni ciangin kimu ngeingai ni. Dam.